sees , eks ole , aga tal ei ole mure. Kui ta on töötu, tal ei ole töökohti ka. Eks ole. Ta ei saa trahvi maksta, kuna tal ei ole raha selle maksta. Järelikult ta sõidab julgelt edasi. Ja teeb seda üks kord, teeb seda 20, teeb 100 korda. Sükkene mure nagu inimesel puudub, aga kui tal on töö, siis tal on üks teine. Ta kardab seda tööd ka, mille pärast ei sõida kurjust. Ja ma arvan, et peame leidma ka ilmselt sellise mooduse, et väga hakkas kuidagi külva see, et minnakse kuulama ja ettekandi tegema, kus on tühjad saalid. Me peaks ikkagi leidma selle võimaluse, et meid kuulatakse teis saalides. Sest et ausalt öeldes on ema mugav olla sellises saalis rääkida, kus on vähe kuulajaid või nad hakkavad sinna ettekandja ära minema. See on mingi halva asja märk, eks ole. Nii et tahaks näha seda, et oleks... Aga sina oled valmis rääkima lõvema? Ma olen seda rääkinud küll ja küll, aga tuleb asi kätte võtta, sest et praegust on nagu natuke tegevust palju, aga kui natuke vähemaks jääb, siis jääb ära. Niinu, mis lubada sina omalt poolt saad nüüd välja panna? No, mina teen seda edasi, mis ma kogu aeg olen teinud ja ma võidan mitte kogu aeg, tegelikult viimased 5 aastat ainult. Tuleb siiralt tunnistada, et enne seda ei olnud ma selle teemaga üldse kogu puutunud ja olin ka mõnevõrra teistel seisukohtadel ja harjumustega. Aga mida ma olen alati lubanud Laurile ja võin ka kõigile teile lubada, et kui on alkoholi teema, et siis mind võib alati kutsuda ja see on, või mulle võib alati kirjutada, helistada ja see on teema, mille ma siis olen võtnud oma südameasjaks sellel tasandil, kus mina töötan ja pean ennast selle eest vastutavaks ja olen igal pool nõus osalema, kaasa lööma, kõikide mõtteid kuulama, lugema. Ma tahan siit ikkagi kangema lõpetuse saada. Et kui kohalikul tasandil on soovi, nagu sa tegelikult siin hõikasid ruttu, et see alkoholi müügi piiramine, et seal oli tegelikult kohaliku tasandi roll täiesti selgel olemas. Et sa selle kohaliku tasandi niimoodi sõnumi sinna ministeeriumisse transportid. Tead, aga mis on kohaliku tasandi sõnum? Selles mõttes, et meil oli rohelise raamatu koostamisel oli vähemalt 2 suurt arutelu sellest, kus oli palju kohalik omavalitsusi kohal ja sealt ei koorunud küll seda sõnumit, et mida ma rohkem teha. Seal, et ühesõnaga, ma siia maani olen, me tahame, mida me kindlasti teeme ja seda ma võin lubada ja Laura võib lubada ja Mariliis, et mida me hakkame tegema järgnevast struktuurvahendite perioodist, on see, et kohalikele omavalitsustele juhendmaterjali ja koolitust ja üritusi, kus nad saavad omavalt kokku teha ja kogemusi vahetada, et kes on midagi toredat teinud, saab sellest teistele rääkida. Et hästi vahva on näiteks Rabarokil on sellised moodused, kuidas alajaalised saavad teistsugused käevaalad, mis on siis kohe näha, kui ta klaasi järgi haarab, et niimoodi alajaalised. Vaad selliseid asju, kogemusi. Et need on need, mis me tegema hakkame. Aga seda, et seadustes midagi muudab, tänase 226 omavalitsusega. Aga ma küsin siis ühe, kes on sõel. Ma ilmselt ei tahaks, et kõigest kangemat lubadest saada. Nii. Ma leian, et sul on... 40 graadi või 96 või... Sa nimelt sellise uued struktuurfondide vahendid ja mis sa arvad, et iga pool praegu käib suur arutelud, mis nende rahadega teha on. Ja sinu nagu sellest välja ütlemist, mul on juba, ma saan aru, et te olete otsustanud, mis nende rahadega teha. Paneme jälle koolitustesse ja laseme kogemus vahetada. Et kas sa sealt ootad, et näiteks kohalik tasand teile tooks sulle selle vajaduse, et tegelikult me tahaksime seda järgmise ESF-i rahasi asutada selleks, et me näeme, et vajadus on see. On sul see võimalus? Tegelikult konkreetselt need struktuurfondid on nii-öelda Norra rahad, mis tõesti on paigas juba tänaseks, aga päris ESF-i rahad ei ole paigas,
kohalik omavalitsused võiksid küll veel anda seda sõnumit, et alkoholi ja vigastuste ennetamiseks on raha vaja. Ise me oleme ka küsinud selle jaoks ja võiksid anda veel seda sõnumit, et võiks hakata ikka lastest pihta, sest jälle oleme me selle takistuse ees, nii nagu Ülle rääkis, et ennetame, aga ennetame täiskasvanud inimestel. Hea üldse viimasel ajal on aktiivne vananemine, tervena vananemine teema, et hakkame 55 pluss tegelema ennetustööga. Okei, okay. Nii et kohaliku tasandi sõnum peaks olema... Ja see ei ole isegi mitte Eesti riik, vaid see tuleb sealt Brüsseli toolt. Et noh... Ma sain sulle natukene nagu ega ja ma loodan, et nendel inimestel ka sest abi. Aga Kaia, mis lubaduse sina saad? Mina antan ka mitu lubadust. Väga hea. Ma minan esimese lubaduse, et ma jätkan sellega, mida ma olen teinud sellise noortevalgut. Osas, et ma olen käinud hästi palju mööda koole ja rääkinud sellest lähtuvalt, et ma olen olnud matemaatikaõpetaja ja rääkinud arvude ja tervise seosest ja just nimelt alkoholiselt. Need on samad maksude laekumised, kahjud, et selle inglise mudeli rääkinud ja näidanud lastele seda, kuidas elus on tegelikult matemaatikat vaja. Seal on muid asju ka juures, aga nad on vahetevahel päris ehmatanud olnud, kui nad aru saavad, mida numbrid näitavad ja mida protsent näitab, mis on tõi hästi ka. Abstrakte mõistama hästnastele. Ja sellega ma kindlasti jätkan, aga ja see võibolla on see, mis kohaliku tasandit otse puudutab. Aga teine kui loomulikult minu lubadus peaks olema ikkagi riigitasandiga seotud ja ma annan endale aru, et riigikogus on meie ütlemisugi konservatiivne pool, kahe tule vahel, ühelt poolt on liberaalid, kes ütlevad, et inimesel on kõik lubatud, teiselt poolt on need, kes ütlevad, et kõik tuleb ära keelata. Ja nüüd sellest kogumist, eks ole võtta selline need efektsed loosungid kõrvale jätta ja see vajalik pool, ütleme, selline tasapaalustatud pool ilma efektsete loosungite, et peaselt vahelt läbi murda, et see on see minu lubadus, mida mina pean jätkama. Ja on aru, et siit rohelisest raamatust on kohe siin asjad tulemas, pidasime just eelmisel nädalal siin sotsiaalkomisjoni esimene Margus Lahknaga nõud, et mis need esimesed asjad oleks, mis nagu sellised ministeeriumi initsiatiivi ära ootamata, millega siis kõige esimeste asjadena minna, nii et ma küll loodan sellest protsessist. Aga sa oled siis meie oma inimene seal riigikogus sellel teemal, kui ma aru saan? Ma olen aegalt siia olnud kutsutud ja ma alati olen tulnud. Ja sinu juurde saab ka tulla? Absoluutselt. Selge. Aga aitäh, ma teen aplausi teile. Ja annan Laurile lõpetuseks sõna, eks ju? Jah, aitäh sulle. Ja aitäh teile, aeg. On selline, et me oleme ju Kesk-Eestis, kus on kõigil vaja kodudesse minna, nii et tõenäoliselt palju tahva ja lihtsalt lähtid bussi peale või jah, rongil näo. Aitäh teile südamest tulemast ja ilusad koduteed ja jõudu selle töö jätkamiseks. Aitäh! Ei, mul oli üks küsimus, aga küll on kahju, et ei antud sõn. Teema talle. Loomulikult teemaga, aga ma küsin ikka hästi kõva äärega, ma küsin seda, et enne teadvustamist on hea mälu värskendada ja kuidas nüüd on selle lahja ja kange alkoholi aktsiisi erisusega? See on ääretult konkreetne küsimus, et praegune sotsiaalminister, siis ta veel ei olnud, kuidagi ütles, et jah, ikkagi, kas on erisus praegu? Jaa. Et võrdsustada lahjade, mille vastu Alle Kokk, eks ole Noop, oli ta nimi äkki? Noop on Alle Kokk, Astein on Saku. Jah, et kuidas rohelise raamatuga on, et kas sinna on lootust, et läheb sisse see konkreetne meede, mis väga palju mõjutab? Aga siin peab kahte asja eraldi vaatama. Üks on see, et milline on aktsiis sellele promillil ühes või teises joogis. Aga palju tähtsam on see, millise hinnaga saab kodanik selle kätte. Ehk et toodetel ongi erinevad hinnad. Ja nüüd inimesed kalkuleerivad ju tegelikult seda, mis hinnaga nad saavad selle konkreetse promilli poes kätte, et ühesõnaga kui purju nad ühest või teisest joogis saavad, need, kes juba päris selle peal väljas on. Ja seal on nagu tähtis seda vaadata. Ja rohelises raamatus on see, kui see, eks ole, et need analüüsid tuleb ära teha ja selle järgi tõsta nii palju kui võimalik, eks ole. Aga nii, et kui sellest lähtuda, siis lahjal peaks olema kaks korda kõrgemaks siis kui kange? Mitte päris nii. Ühesõnaga see roheline raamat tegelikult peaks veel kõrgema. Seda, et me edaspidi hakkame kätte saadavust vähendada. Aktsiisi ja makse määrama nagu arvutuste järgi, mitte kõhutunde järgi, nii nagu praegu. Et see on seal nagu... Kes kõhutunde järgi nagu arvab? Ei, kõhutunde järgi meil täna aktsiise määratakse. Jah. Või õigupoolest selle järgi, et kui palju vaja on.
aga kui palju riigis eelarvesse raha vaja on? Kas tahetakse radikaalset otsust rahva tervise nimel või mitte? Aga see ei ole nii. See niivõrd oleks. Alkohol on ka väga halb asja. Seal on kaks asja. Sala alkohol ja teine asja on uimastid sinna juurde, kui sa järsku rauhtastad. Aga see on minu mõelest ääretult kuidagi kummaline on kuulda, kui öeldakse, et siis kohe salaalkoholi osakaal suureneb. See umbes tähendab umbes niimoodi, et tegelikult kui me nüüd natukene lõdvemaks laseks, siis tuleb kohe riigi pöörama. Gorbatšovi seadusajal ma olin selle ees. Ei tõudu mitte midagi. Jumal, me kodus tegime. Alkoholiga seoses haiget arvi tõudu. Sellises ma siis mõtlen. See oli ka moes. Alkoholiga seoses haiget arvi tõudu. See on konkreetne näite samas piirkonnas. Kuri tegevus sinna juurde panna veel kõik. Aga põllukond ei teagi sellest üldse, mis siis toimus. Siin on selline materjal, et ta pääs teha need arvutused on tehtud ja modelleeritud, et kui palju, et kui järsku tõsta aktiisi, et mis vahed seal on ja kui palju, mitu protsenti tuleb seal. See ei ole väga suur määr, aga seal üks selline korrelatsioonid on olemas, et sellepärast see samm-sammalt tõstmine on ja järjest tõstmine, eks ole, et ta kogu aeg läheks natukene edasi. Maksutolli amet on meile andnud sellise väga, noh, sellise üldise indikatsiooni, et tõstka umbes 5% aastas ja nüüd ongi see plaan tõsta järgelt ja sellega me tuleme toimuma. Mul on üks seadusandre või initsiatiivi küsimus, et ma olen Eestima Looduse Fondi nõukogu esimus, et meil on üks naftafond. Kui naftatanker sõidab riigist mööda ja kogemata tal juhtub seal vaevas midagi, et keegi peab seda nafta koristama, selle jaoks kogutakse raha. Meil on pakendiaktsiis. Ettevõtted, kes toovad riiki pakendeid, maksavad väikse osa selleks, et pakendiorganisatsioon kogus need pakendid kohta. Et miks ei võiks olla alkoholitootjate tervise kindlustusfond? No, on see fond või maks mõeld, nemad katavad selle kuhu, mida ma olen rääkinud, ma olen ettevõtjana meditsiinist tegutsud, kui siin arsti tegelikult, mis on sul kõige depressiivsem asi, mida sa teed. Tõesti, mul on üks tüüp, kes tuleb iga paari aasta tagant, ta on purjus päid tooli jala omale maksa. See on nagu tolle ajalis 200 000 Eesti krooni, ma ravin teda. Ja miks mul see kõige depressiivsem on? Ma tean, ta sinder tuleb mul kahe aasta pärast uuesti. Et sa ravid nagu, noh, arst joob selle pärast, ise joob, kuna tal ei ole mingit muud lahendust. Eks siis, kui oleks mingi meeldis, see on seda põhjus väga. Kõige teadnud vastus. Jaa, kõige rahad, need valgumeditsiini kohjad kohu korjama, hakkama neid lõpuks tootjatelt välja. No siis ongi seal kohe. No siin oli, metoodika on peale sõnnitud. Aga see fakt ise, et seda arutada tekitakse olukorras, sõpu ei tahagi paremat reklaami teha, kuna äkki joovadki rohkem. Probleemist nad ei tea ise ka, mille pärast nad ei ole teadlikult sellest oma asjast. Ei tahagi teha. Lapsed ei taju alateadliku reklaami. Suurte inimesest sa räägid, et suurtest inimesed. Suured ei taju ka alateadliku reklaami. Nad ei tea, mis teil on. Elustiili reklaami ei võta nagu tõsiselt. Et kui nad oleks teadlikult elad, siis neid ei mõjuta, et sa peab seal. Tuleks ise toime endale. Nad juba ütlesid, et sa olen ootuklised ja tivakas. Selles mõttes ongi, ma olen probleemile seda, et inimene ei oska selles alkoholi ruumis viibida. Ei oska kehtestada ennast selles alkoholi ruumis. Minu ametivennad Laineveega Ameerikest tulevad ja räägivad, et nemad räägivad. Relvad siin ruumis saamoodi, inimene ei oska kasutada. Siiravi on selle elupeegi, erakorralise meditsiini usakonnud on. Kuhuk on elupeegi. Räägivad nii kaua sellest, kui me valitsused hakkavad aru saama, milline meid õtsusahes olest riigil on. Ainult selle pärast saab käinud, et sinna saab väikeste lastega tulla, kartmata, et keegi purjus inimene neile otsa või et nad näevad midagi, mida lapsed. Aga alkoholipoliitika selles mõttes ongi, et seal on hästi palju silma, mida võt üks asi, mis ma tegelikult ei öelnud, et nad äkiselt näiteks meie puhveldist ära võtta alkohol. Mis sellele järgneb tegelikult on see, et ja samas ise mõtled ka, sõltad, et ka tegelevad nüüd firuliruga, noh, et selle asemel seaduse vastu võtta.
asendustegevusena, noh, umbes teevad mingid siuksed väiksed samme. Noh, ta mõnes mõttes on nagu sümboolne, teises küljest, et noh, kas ta nüüd on asendustegevus või ei ole, et noh, et kas ta midagi muud. Sest meil see sama, kui tuli Keskerakonna poolt see eelnõu, et keelame reklaami ära, siis on kaine Eesti. Noh, tegelikult sellest ei piisa, ei ole sellest kaine, siis ikka lihtsalt ära keelatada. Ja samas ma küsin, aga mis te teete Ülle Summeriga, et seal on luba väljas, seal kõik võib teha ja loomapiltidega reklaamideks oled kogu pere üritus on ja noh, et noh, et samas see olema nagu omavahel kuidagi pidigi kooskõlas on ja et noh, muidu ongi selline asendustegevus. Mul oli küsimus, et enne rääkisid, et mingi 70% või need inimesed nagu üldse eitavad seda nagu probleeme, et kui see, ma saan aru, see on kogu Eesti elanikkonnast, et kui pigem enamus nagu üldse eitab, et see oleks nagu mingi probleem, et siis võib-olla tuleks ju seda, noh, meie nagu ütleme, kes on teadlikud sellest asjast, et see on probleem, et peakski seda kuidagi proovima niimoodi lahendada, et mitte öeldagi, et see on probleem, vaid leidma just see, pakkuma seda lahendust välja, ilma, et peaks neile ütlema, et näed, teil on see probleem, aga see sama, see tervislik eluviis, et just mingi üks asjaga, millel need ei teki vastureaktsiooni, praegu tekib vastureaktsiooni, arvul see just see, kes ütleb, näed, mina pean nüüd jooma saama, mul on see nagu arjumus. Nõlvak rääkis selle saama. 75% on neid, kes seks ole ütlevad, et juuaks üldiselt liiga palju, kaks ütleb siis need, jah, et meie ka joome no, jah, liiga palju. Positiivne sõnum müüb rohkem. Selles mõttes ta ise enda üks on õige. Kõigepealt alkoholi uimasti suitsuennetus on see, kust alkoholist üldse sõnaga ei räägi. See täidab ära, eriti laste. Ja piirangute koha peal tegelikult ongi nii, et ei aita sellest, et ütleme, et keelame ära või piirame ära. Sest noh, nii kui midagi sellest ka räägitakse alati, noh, kõik on ju tohutu teadlikud selles küsimuses. On ju kõik teavad, et noh, üks, kes saab hästi kätte saada, ütleb reklaam keelake, teine, kes on seal teises tööstus, ütleb teine asja tõeb keelata, kõik tunduvad tohutud spetsialistid. Aga kui on see ühiskondlik debatt, et ta saab aru, miks see piirang on, miks me peame selles kokku leppima, no, miks on ühismüügipiirangud vaja, miks on reklaamipiirangud vaja või miks on mingid kättesaadavuse piirangud, siis ta mingil mool toimib hoopis rohkem, siis ta ei või tekida seda vastureaktsiooni, et jälle tahetakse meid kasti panna, keelatakse ära, sest teatud keelud peavad olema, aga see inimese teadlikus sinna peab kogu aeg kaasas käima. Aga muidu, see ei paista, et see ei tule. See on nii palju uiendamist saanud ja mõnitamist. Aga ausalt öeldes need alkoholivabad päevad. Aga muidugi, kui ma ütlen, no vähemasti, et ei keelata nendel päevadel põhjumist. Aga no muidugi ma ütlen, et eks me valime sinna raamatusse ka nii mõnegi klausel selle mõttele, et, no, et sellest saaks pärast loobuda. Aga teedus see väga hästi teetab. No neil oli ikka terve aasta. Aga neil oli terve 2008 aastat. Esimene juuni, esimene september on praegu sees, aga ma vaatan, et selle peale tehakse praegu sellist nagu. Sellega on niimoodi, et ega see ei muuda olulis pilti. Jälle, see on nagu see teadlikkuse tõstmise päev.